Хайырлы акшамлар. Мераба. Мераба, Атыр эфирінде, Кенеде, Сейф Атыр марафоны девам етте. Бұл марафон чәрчевесінде айтқанымызға көре, ем Атыр рас келген проблемалар ақында айтамыз, ем де халқымыз үшін мойым олған мевзуларына музакере етмектеміз. Сізде бізім яйынымызға қошылыңыз, экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасыны тағдим етте, суалеріңіз пейда олса, ғайлеріңіз еді дестек созлері бізім студиямызға телефон ачып, біз еле музакере етмеге суалеріңізні сесілендірмеге имкеніңіз бар. Біз ісе шымды яйынымызға Элмаз Акимованы дәвет етеміз, о біз еле шымды жанлы бағда нефес әрекетінің азасы Элмаз. Элмаз ханым, селям алейкум. Алейкум селям, Гүлсім ханым, Шавкет бей. Алейкум селям, сау болыңыз, бағланғаныңыз үшін. Элмаз ханым, білгенімізге көре, нефес әрекеті бұл сене де онлайн диктант. Имля кечірежек, бұл сене имля язылуы фарқланажақ мы? Кечкен сенелерге баққанда бірде бір белгі яңылықлар олажақтыр? Я, Аллах, сметет, кечігайны 21-ші күні, сағат мені көде, қырым вақты бойынша. Очень жиенды онлайн имлямызны кечережеміз қызмет олса. Эбет фарклары бар, чүнки бұл сефер бізге Қарадыңыз продакшн қол тұтты сағылсын бар. Оның үшін онлайн имлямыз сатыны кеде башлана жақ ве QTV YouTube каналында кечеже ве Краймиян Татарс Facebook сайфыде кечеже. Насыл метынны алажақсын, сенді қарар бердіңіз ма? Яне, насыл мөйелеф олажақ? Кімлер сече? Эбет, қарар алды тенді, амын етінді алажамыз мен айынжам. Не боле подсказка бергесіз. Сенке азырланайық дейін, бізлер де язачақ олса. Бізді огренер едік метынны, білмейін бұнда. Эбет, керін. Атырны резел етмемек үшін. Қошылмақ үшін демек Facebook сайфесінде олған трансляцияны бақып, дінглеп язмақ керек. Язылған сон не епмақ керек бұл язылған кеғытта олған диктантыны? Бағыңыз, мұна бұл имлямыз біткен сон, 15 дақа ішінде метрлеріні фото, яда скан шығыпілінде бізім электрон қоштамызға еламақ керек. 15 дақа ішінде. А чоқ деген ма 15 дақа? Базы бөлі интернетіні яқшы қуланғанлар қулана біле бұл өзінің қабілетлерін? На күміле. Мен білістем 15 дақа етсет, есі де чоқ қолажақ. Ама әнді өлі язды, дәніш мен жемес оны. Яким оқи жақ диктантының белі ма? Әбет, фиданчы құқытық меркезінде өлі земіне өлі құртмейметі өлі құ Кечкен сене белі шайырымыз әмене оджа өсейін оқыды. Бір чоқ ватандашларымыз қорқа дейке, чоқ хата япа, мен өз, демек, көйме көре, бұ диалекте, демек, лафетем яза, маңа әдебиат тілінде, демек, язмаға, әдеби тілде қиын. Бөлі инсанларға не айтар едіңіз, не қадар мұйым, демек, доғыры язмақ, яда асыл да бөлі инсанларыны желпетмек мақсат оғыңызде тұрмақта. Әбе, біздің әсас мұстадымыз бұл айыр инсанның белгелері төшкірмекдегі тіліміздің сақлану фетрафында бірлештірмектір. Оның үшін бұл бек өлі мұйын дегі қорқмай іш керек ме, чүнке әр кез қата япаджақ. Әр кез қата япаджақ. Мұна мен өзім Украин тілінде онлайн радио емеля. Білесіңіз мұна диктант едності, язған едім, вершаштым, чынки тек әкі адам, тек әкі адам бұ імляны, диктантны яқшы язды. Бұл тек аз. Оны чын, мен өте керек ме қорқмая? Бұл мұйым дегіл. Я мұкафат бар ма? Язайын, мұна бұ мұйым. Я мұкафат бар ма, Элмаз ханым? Әбет, үч ерді сделаджақ қызмет олса, мүкафатыларыны да айтма жам. Интрига етпес іспен. Біз шөкетінен ұтлағайынды. Демек, диктант кечірілежек февральның 21 күні нетижелері не вақыт олажақ, қайда нетижелерінен өгірінмек мүмкін олажақтыр? Нетижелер бір афтадан соң белі олажақ. Бізім сайфелерімізде, инстаграм сайфеміз бар, Фейсбукта сайфымызде. Біз язаджам сайлақ қызметте бір пост язарық.
Чок сагу, Элмаз Ханом, Фаале Азасы, Базнен Джелну Бахтай, Веси Ржилер Мзгиде, Дабр, Кире Хатерлатамас, Карамда, Фаале, Боливер, онлайн диктант, Кечереджек, Лер, февральнан, Диграмбаркунос, Ад, Оне КД, Фейсбук, трансляция, Солоджах, Ютуб, трансляция, Сонучен, Слердех, Ушла, Балесанас, Озбальгалернс, Тишкаре, Балесанас, Ве, Бумарафон, Кучук бар Илян берем, бізде затен бізім яйнымызда, 21 февраль күні бойынды базар ола, біз базар ертесі күні яйнымызда марафонны өткереджеміз, деп умут етем, ве Қырым татар тілінің инкишафы, сақланулывы, популяризациясы кенгілешмесі, ве Иляхре меселерні яйнымызда музакере етеджек мысайғылы дослар, о себептен фаадже сізде олыныз, ве озыңыздың фікірлеріңіз Ендіден азырлап, бізім марафонымызға да қошыла білесіңіз базар ертесі күні. Бізім студиямызға есе Мұсафыр келіп шықты. Сулейман Мамутов, Сулейман Мамут, Джима Атырбабы, Укокчы, Адлиеджи, бізім студиямызда. Хош келдіңіз. Хош келдіңіз, мерба. Хош келдіңіз. Сулейман Бей, Исас Мевзул, шынды біз Атыры трафында оған проблеманымыз әкере етеміз. Атыры телеканалы білгеніңізге көре бұлі бір малие проблемаларнен рас келді. Ерсене деблет бізге бір дебір таяқлар тұқа көпшеклерімізге АТР оғе кетіп, елерлеп оламасын деп, сіз жесіне бұл проблема ненен бағлы? АТР не яқшы япмайма, яда не чоқ япа, не чын не беген мелер бізім әрекетімізге? Мұнда мұйым асында кемек кердер еті? Сауыңыз бергеніңіз үшін, ведовет еткеніңіз үшін, мен білесем әбет мұнда АТРде проблем дегел. Бұл меселе башқа ченен бағлы. Демек, Энбірінші бұл сияси істегінен оле мүмкін олеца олетма мүмкін сияси істегінен ве базы білкен девлет эрбапларының ве девлетнің векелерінің позиционен бағлы, чынки бұл меслені бет чықтаны де систематик шекелде чалыштырмай керек еді. Не, біз білеміз де, бұны юқары шура япмақ керек. Ер сене бюджет қабыл өтілген уақы, дейлер ке, мана бұл сене АТР мадди жеттен дестек алажақ, кележек сене кенеде яңы бір ұсулар ұйдырмаға тұрышалар. Кімге бізге мұражат етмек керек де, халық депутатларына ма, акимиетке ма, президентке, кім бұл меселені чезі бұл бір систематик шекілде япа біле? Бұл бет біраз ағыры суал менім үшін, чүнке мен білсе едім, әнді сізге чоқтан бір тепсие берер едім, ве бұл меселе чықмаз едім, мен білесем. Ама бет әнді бірінде керек үкіметнен, менім же үкіметнен бір диалог тұтып, башқа тарафтан үкімет бұл диалогны башламаға істемесе, насыл бұл сұвалыны чезмеге мүмкін бұл өбет айры бір шей, ве бұны айрыжа керек түшінмеге да теренже. Затен істеме, АТР телеканалы, АТР телеканалының идарежелеге бүгін азыр, мисал оларақ, бізге бұл диалогны теклиф етселер, мұна келініз чезейік деселер, әлбеті біз ред етмеміз, фақат бөле теклифлер келмейі бұл бір. Екіншісі, мен сізің айтқаныңыз ен 100% разым, чүнкі егер олар істесе еділер бұл мәселені чезмеге, бенлер же себеп тапылыр. Чезмек үшін хатырласаң, Луценканы қанунны деңіштіріп, баш прокурор еттілері, яне имкенлар тапыла. Мында істейіп, істемемек арасында олар көремізге істемегені сечелер. Бізім анламағанымыз не үшін? Чүнкі егер бақсақ, АТР телеканалының қапатылмасы ең чоқ русларға файда кетіре. Олар беклеп отыралар, бұлар демек ағзын қапатар да жим отырарлар деп. Әбет болейде нетиже олар, АТР олар өз істегілеріні еріне керчеклесерелер. Ама башқа тарафтан, мен кімірде түшінен бұл белкеді башқа шенен бағы, белкеді кімірде біраз компетенция сүйеде бұл үкіметте бір бұйық ветерен проблемалар бар. Ве олардың чез... Ве кімірде маға көріне, белкеді олар, білесіңіз, оле
узақ түшінмейіп, білке де ішті бұны, ама башқа тарафтан олар білелерді бұл меселе ақында. Ебет. Ве мұнда, керек, ма бұл жылап бермек үшін керек сонына жи анламаға оларың мантығыны, оларың фикірлерін асыл чалыша. Мен бұны... Анда мантық бар ма, йоқ ма асылда? Мен бұны анлап оламайым, ве мен чоқсы көрем оларың... алған қарарларда бек жоқ мантықсы шелер бар. О, асында мантыққа оймай. Оймайған бір ше. Үншін білесіңіз, болес сөйлер керчектен жевап бермей бек аға. Асында мантықи шелер чоқ, япыла білейдек мантықи әрекетлер чоқ, чүнкі кечен афта, сізінде білгеніңізге көре, Европа парламентусы чоқ мұйым бойлы бір резолюцияны қабыл етті. Демек, бұл резолюция Европа бірлігі ве Украина ассоциациясы черчевесі, бейанаты черчевесінде қабыл етілді ве анда чоқ мұйым бойлы тезислер бар ве хусусан 60-шы мадде мен ялышмасам. 60-шы мадде бар. Мұны 60-шы маддеде, демек, Европа парламентарийлері АТР телеканалына бұл мали проблемлерінің чезілмесі үчін талапта бұлына ве бір чоқ қырым татар меселелерінің чезілмесі үчін де Украинаны чағыра. Менде бойлы суаль сізге. Не үчін Европа парламентусы, Европа депутатлары қырым татарларының меселесінің чезілмесі мұйым олғанына біледі? Украина үкіметі енді 30 жылдан берле оларының айтып кешкен қануларыны қабыл етіп оламай ве аңламай. Сон кем НАТР меселесінің біле ала жақылса? Мында да, мен башлайым неден, әбет бұл резолюция пек мұйым біздің халқымыз үшін, қырым мелет үшін, ке бұл бірінжі сефер, әбет бірінжі АТР бойынша айттылар, ама да, анда біздің девлечілігіміз ақында мәдделер бар. Ве сіз білгеніне көре, бірінжі сефер қырым ақында қалба 2015-те Европа парламентінің, Европа бірлігінің парламент менті бөле оға ұшаған резолюцияны қабыл өтті. Ве анда енді бірінжі сефер 2015-те олар АТР-ге өле бір дестек ярдыны девлеттен бермемекіні Украина. Бұл межбуретін қойды. Межбуретіні деді кел, асында бұ тефсие, ама бұ тефсиенің пек бұйық бір ролі бар. Ве шындыке бусене кенеде мен айтмаға істердім бұ резолюция ақында ең бірінде бір мені даралығына көрсетмеге, чүнке о бір ерден чықмады бұл тефсиелер ве бұл мәдделер, оларыны Полониядан Европа депутатлары теклиф еттілер. Екі дәне ғалба Полония, бір дәне Бельгиядан. Ве чүнке нечін, чүнке олар пек яқшы анвайлер, неқадар бір қави ве неқадар күчілі Украина ве Қырым халқы олса, оқадар да оларға чоқ яқшы олар. Чүнкі бұ стратегия, бұ стратегия бір шелері қайсыларыны Европада ве Европа бірлігінде пек яқшы анвалер. Башқа тарафтаны бет анда да чеші түрлі депутатлар бар. Мен асында пек тәжіплендім бұл резолюцияны көргенде, мен пек беклейдім ресми, білесіңіз бұл ресми текстіні көрмеге тешкірмек үшін. Керчектен бөле тефсиелеріні күрсеттілер Украинаға. Чүнке бұл тефсиелер, доғыру тефсиелер Украинаға, мұна сізге не бұл келечек ел сене девамында япмаға керек. Эвіші. Әбет, эвіші пек доғыра айтыңыз. Сауыңыз. Ве... Мен пек тәжіплендім, чүнкі Европа, айтқаным, кәрі Европа бірлігінің парламентінің шеші түрлі депутатлары бар. Ве мен білем ке, тамыр халқылар ақында Франкистанда анда позиция пек өле бір дегел, ве ұмумен анда шеші түрлі олар асында, білесіңіз, тамыр халқыларға бақалар біраз қорқып мен білесем. Бірлішмей мелетлері телешкерлерді да айны позиция. Ама мұнда бірінжі сефер қабыл әтілді. Ве әбет бұл пек күчілі сигнал Украинаға, үкіметке мұна
сізге не маға керек. Ве мында пек мұйым бір шей бар білесіңіз, боле тевселер, олар не қадар бір бұйук сфераны алсақ, о қадар оларының әмиеті ве тесірі о қадар да бұйук. Мында пек бұйық бірші айталар мына сізге анаясыны деніштірмеге керек. Mm-hmm. Сізге мына бөле оны деніштірмеге керек. Сізге қырымтадарларға, қырымарға керек бермеге девлетшілігіні. Ве ұмытманыз бір вақыт оларының медианы, оларының телеканалыны оға қол тұтмаға керек, оға ярдымны бермеге девлет сәвейде керек. Ве, бұл пек мұйым. Яне доғыр ма анлайым? Шымды Украина өзінің анаясасында Европа бірлігіне кіріш істиқаметіні көрсетті. Ешімді бұларының берген бұл айтқанымыз кебі тавсиелер, ев ішілері бұл Украинаның Европа бірлігіне кірісмесіні яқынлаштыра біле. Доғыр ма? Егер месел оларақ бұлар бұл тавсиелер. Чүнкі олар шарт көйіп оламай бізім білгенімізге көре. Чүнкі Украина Европа бірлігінде дегіл. Ама бөле тавсие берелер. Тен тавсиені я керчеклештіресін Европа бірлігіне кірмеге істесен. Я да игнор ет, ама іште біраз Мен бұтымлей разым, бұл қанунды келі Украина үшін, ама бұт тевсие, ве оның емейеті пек юксек. Ве Украина өз әв ішіні япмаса, қайсы оға Европа бірлігі деді, бұл көстережек Украинаны дүниеда Европа бірлігінде, о, демек, білесіңіз, пек оле күчілі ортақ дегел, ве оның ішлеріні тұтмаға да, біраз хафуджа. Бұны көрсетірек. Украина бұл межбуриетлеріні ятмаса керчеклештірмесе. Бұл резолюция бізім халқымыздың менфаатында қабыл етінген резолюция. Біз оны насыл қолына білеміз, насыл себейлерді. Тек Украина әкеметінден шымділік талап әте білеміз, мұна көстере білеміз. Бақын Европа парламенті бізім менфаатымызда резолюция қабыл еті. Еді халқара себейеде де қолына білеміз. Европа парламенті бақын бізгене деп, межбуриетте Украинаны деп. Халқара сәвейде де мүмкін, мен білесем, ама бізге қатырама керек бұл ең бірінші адресат бұл Украина үкіметі. Бізге керек шул инструментіні алып, онен бөле қоланмаға, оны өле ішлеттірмеге. Бұл ең бірінші, ве керек аналамаға, ебет, ярын бізім яшайышы бірден денешмейдек, біз өле бір... Яны бір сайфе бекеді ачыма жақ Украинада, ама бұ яны сайфе, білесіңіз, дүнияның дережеде, чүнке ол бірінші сайфе керчектен, бөле бір пек жди, пек бұйук тесірлі тешкелят, Европа бірлігі бұ халқара тешкеляты, ән біріншісі, бөле тевсиені, бөле маддені, бөле позицияны нұқтан назараны көстірді. Ве онен әбет ең бірінші керек Украинада, ішінде оны ішлетмеге. Шыны, да, лафетмеге істедік. Сіз білесің, соңғы вақытларда Украина президенті ве оның, демек, офисы, тұш ішлері назерлігі бойле... Тешебіз етілген Қырым платформасы бөле лейхасы чәрчевесінде чөк фазла ішлер алып баралар, чешу түрлі іште үлкелерінің лидерлеріне ресми мектуплар йоллап, август айында өткерілежек саммитке чағыралар. Еді илдан сонра не айет, іште Милли Межлісінің Қырым татарларының Қырым бойынша бөле бір платформа тізілмесі зарур олғаны чағыруларындан соң, іште еді ил кечті, не айет, іште бөле бір платформаның тізілуі қарар алынды. Сіздің пікіріңіз же, оның семерелі олмасы үшін, бірде бір нәтижені кетірмесі үшін, қандай бір форматта, насыл шекілде чалышмасы ләзім? Асында бұл тешебіске бөле халқара ұқық тарафында насыл бақас? Бұл тешебісіні ақында білген соң, бетпе қоландым, керчектен не айет еді елден соң, біз көреміз іште бір фалиетіні, Қырымның қайтармақ үшін, мен білесем, ең мұйым бұл тешебісіні кечергенде, бұл платформаны кечергенде, саммитіні ең мұйым тәфсілетті бір планы құрмаға, бұл планын бойынша келмеге. Ол бір, білесіңіз, бір символик
тише без омаса, буе ин моим. Вемен умутитемки боле омас. Не хадарчок дивлетлерна. Ким пошел мало иль коларак? Мен шинде хатырва помаме, манатлинде бир цивилизованный. Бутын цивилизованный. Медени дуния. Медени дуняна. Русия кошылмаса, не улар. Русия сыз музакире кечерілсе. Бірде-бірне тежеге келмек мүмкін ма? Мы бізде сайтарды дорожная карта керек тезмеге. Русия сыз бұны мүмкін ма? Мен де сене мүмкін, чынки біз бір вақыт білмейміз не заман, не вақыт Русияде вазиет деніштерсе. Ве бір вақыт оларға да керек олажақ бұл изоляцияны бітірмеге. Біз бұны білеміз. Мен білмейм не вақыт бұл олажақ, бәлкі 5 ел, бәлкі 15, ама бұл әпсіпорт бізге көстіре, бәкілмеге керек. Ве бұл вақыт қажы мүмкін пұрмаға яқшы бір планы. Ве әбетте ода іштірақ әтмесе, бұл мен жесіне бұйық бір меселеді келшінді. Бұл платформадан біз тек дипломатия тарапынан дестек ала білеміз. Чүнке аңлаймыз ке, башқа девлет украинлер еріне келіп, Қырым үшін жәңкілешмезлер. Демек, бұл платформа тек дипломатияларына топламақ ве дипломат тарапынан біле бір дестек алмақтыр. Оле, ондан да ғайры, бәке мұна Украинаның ортақлары, достары, Қырымлардың да достары, топлашып, оларда пек чоқ білесіңіз имкенлар бар, чүнке оларда ресурслар бар. Ве оларға мүмкін түшінеге, біз бұл вақытқа жіне пайжамыз, ве насыл ішлеріні япайық, бұл Қырымнен бағы ішіні тезже чеве. Ама мұны сіз айтасыңыз да дипломатик садыжы ел деп, менде бөле көчік бір диссонанс пайда ола, чүнке анда түшішлерін әзірлігінің білдіргеніне көре, чеші цевелер олажақ ве мұдафа севесі де олажақ. Мұдафа севесі де ма дипломатия нала педеджек? Дипломатия әрвақыт мұдафаранен бәрі-бәр кеті. Бұл әрвақыт. Үншін мен бөле-бөлесіз тәжіпленмей. Мен жесіне бұл бір Америка көремізге селя әрвақыт ішіндіра, ве базы вақыт Донбасста жен кечін базы бір селяларын да бере, белкі башқа девлетлер де қошылы бұлі бір арби жеттен де ярдымжы олар деп ұмыт етеміз. Бет, халқарамық сөбетлерде дипломатия бір вақыт бір өзі кетмей, бұтын өлі бір күшілі девлетлерде мұдафа яңына келмек керек. Шыны да сұрамаға істейм, мұна келіңіз бір абер мұнда үшіміз отырамыз, тасауыр әтейік. Мұна август айы саммит өткеріле, демек бір чоқ лидерлер келе, анда, білмейм, Американың лидері ұмыт етем, Түркия, іште, Аврупа девлетлері вей ләхри топлашалар, әркес іште өзінің наразылығына білдіре, әнді 7 елдан берле үшіткені мұске бұй, іште Қырымның ұжғалына қабыл етмейлер, іште Русия ғырысыр вей ләхри, я бұндан сон, бөлі насыл бір институционал модель құрылмалы бұ Қырым платформасының кей, яғни оның бір садыжы топлашып, лаф етмек олмасын деп. Чүнке сіз бізден да аяқшы білесі, мұна қалқара ұқықны алажақ олсақ, бірлешкен мелетлері. Топлашалар, лаф етелі, трибунаға чықалар, не язық ке, екі күнде Джан Дженкинден сонра дүнияны қорчаламақ үчін құрылған, бұл телікесізлікні құрмақ үчін құрылған бұл тешкілет, бөлі садыже осы фықырыны білдіруф трибунасына чеверілді. Ве бөлі башқа бұтын структураларын өзерінден де кечмеге мүмкін. Сонда мен білесен-білесеніз, қалқара мұны себелдерде бір шей өлі тесірсіз кечмей. Біз түшінсек, тақменен бір весі қанында қабыл әтмезлер, мисал үшін. Олар мұна бір саммит кешті, бір весі қа қабыл әтілмеді, бір резолюция қабыл әтілмеді. Бір декларация азырлай бар. Бір декларация яптылар, яда мисал үшін мұраджатлары. Бұ да тесірсіз қалмай бір вақыт мұқалқанара мұнасибілерді, чүнке бұ көстере бір яны севейлеріні. Бұ пек мұйым шей, чүнке біз чоқ вақыт түшінеміз, мұна олар тек бір шей айталар, бір шей япылар, ама оларының айтқаныларының насыл бұны айттылар. Насыл манада, насыл форма, насыл стиль, ұпек тесірете бұна. Ама мен түшінемі бет весіға да олар. Ве қалқара ұқық бойынша, ән мұйым насыл весіға чықаджақ бұл платформаның нетижекі бұ.
Бу ин моим. Ве ога бахаб бастушни джемас нас онен куланмага нас он ишли. Сузгесне бу мана крам платформа са кечерли джек меджлисты джельпетельде бу азрлох ишлернде. Ама не язык кимена 30 елдан берли Украинада яшаях сурулниктен кайткан сон крам татарлар буле бар объект олурак музакири этельмекте біз оз адамыздан оз позициямызны айтмаймыз. Демек, я да Украина айта, я да башка бір евлер айта, біз озымыз айтмаймыз. Бізді не вақыт буле бір субъектлік аққымыз пейда олар да оз адамыздан бір шелер айтып олажамыз. Оз менфаатымызда. Мен білесем, бізде бұ бір субъектность енді чоқтан бардыр. Башқа ши керектік девлетлерге, көстермеге ве... Девлетлер қабыл әтсін бұны. Де-юре ехтір да. Де-юре бұл пекмері қосылар, чынки менім же де-юре бар. Бек еді де-факты нен проблема. Бар парламентның резолюциясы, қайда айталар, меджлис е құрылтай, бұл ресми темсіл органна. Кімнің? Қырым татарларының, не? Ама қырым татарлар тамыр халқ олара қабыл етілмеді. Бұл резолюция да, да, айтала. Бұқаның дегілді. Бұқаның дегіл, ама бұл әпсі бір... Ма, кімірде бағашыңыз, біраз. Ағыр, ингліз тілінде бар өле бір сөз, legislation, как законодательство. Бұл қанун дегіл, оның статусы қанун дегіл. Ама бұл әпсі бір бұтынли бұл қануныққа Украина кірее. У парламентның акты, бұл пек мұйым. Әбет, оның қанун статусы ең. Ама башқа тарафтан әпсі бір, бұл девлеттен чықты, бұл парламенттен чықты, бұл Украинаның акты, бұл Украинаның мұраджаты, қайда Украина айта, біз қырымларының тамыр халқы кібі танымыз, пекіншісі меджлис ве құрылтай, оларының ресми органлары. Бұл пек мұйымши, ән мұйымши, да бар, бізім ақымыз бұл девлетшілікке. Қайсы яқында Европа бірлігінің парламенті оға қошылды, веға бұл әтті. Үншін, мен разым, қанун сәвейді бұл ең, ама айтмаға қанунда, демек, асында, законодательство да ең. Қарар сәвейсінде бұл. Ее білеміз ке, бұл парламенті қабыл өткенде бұл постановление, демек, қарар еді. 2014 сенесі ішғалының бірінші күндері бұл март айында қабыл өтілген еді. Яңлыш масам, уақыт бірқач күн әвел Ескендер Бариев бағланғанда деді де, акимиетке, үкіметке, демек, парламент авали еткен еді. Бұл қарар есасында қанун ішлеп шығармаға, демек, үкімет ішлеп шығармақ керек еді. 4 ел кетті, үкімет әлі да бұл тамыр халқылар қанунын ішлеп шығармады. Меджлис азырлады, қанун етасына президент енді оларыны парламентке бермей. Бұл тамыр халқылар қануны бізлерге не бере біле, насыл еллар ача біле тамыр халқылар қануны. Чүнкі баз инсанлар дей ке, бұл ең есас. Чүнкі анаясаға денішмелер кірсетілместен әвел, бұл территориал мұқтарет статусы қабыл етілместен әвел, ил кевелі бұл тамыр халықлар қануна керектір деп айталар. Керчектен ме өлен? Доғырудар, чүнкі бағынас. Шынды пек мұйым адым, Украина пек мұйым адым япты керчектен 2014 сенеде, 20 марта, не вақыт бұл постановление қабыл етілді. Сон, бұл постановлені үшілі түрмек үшін, еріне кетірмек үшін, керек әбет қанун. Ве қанун қабыл өтілмесе, мұраджаттан сон, мысал үшін, девлет бұл мечбуретіні өзіне алса, халқара ұқық сәвейінде. Ве үшінде бұле актіні япса. Сон бірші бұнен япмаға керек. Япмақ қанун керек. Ве мұна халқара ұқықта... Ве асында тамыр халқар ақында оларда базы ақлары бар. Коллектив бір ақлары, сияси ақлары, иқтисади ақлары, гарантиялар. Бұл чалышмасы үшін тек бұл акт дегілді, әбет оны насыл чалышмасы, оны насыл ұсылларыны, насыл ұсылларын енепма, бұл оны үшін керек қанун. Ама шынды дей мүмкін айтмаға, Украина бұл мечбуретлеріні алды. Отек кешке қалды айтмаға, насыл біз бұны еріне кетіреземіз, әмелге кетіреземіз. Әбет. Ве бұл үншін қанунен пек мұйым бір сұлар. Ама мен әпсі бірда бір кере айтайым, Украина 2014-те бізні тамыр халқ күбі таныш әтті. Ве
танаудан ве бумен бізге де қоған маға керек. Ве шу мұражатны Украина япты бірлішмей мелетлер теш келетті. Ве бізге бумен де қоған маға керек. Әбет, шынды усылар да йоқ. Біз механизмын білмейміз насыл бұ япыладжа. Ну, білеміз, ште бұд проект бар. Танымын проектны бар, ама іште. Чүнкі бізде, менім аннағаныма көре, бізім Милет векерлеріміз бұл қанун лейхаларының президентінің көрсетмесіне істей, чүнке президентте парламенту мана большинствосы бар, егер президент көрсетсе, бұл қанун лейхаларының қабыл етілмесі ықтималы чоқ юксек ола. Егер, мисал, оларақ үкімет көрсетсе, яда милет векерлеріміз көрсетсе, бұл ықтималар азлаша демек. Ама бөле білес, 30 жылдан берлі беклейміз, да, чоқ беклемеге мүмкін. Ол себептен мұнда Чашмаға ве ең бірінші халқымызға біршені аңылмақ керек, менімде, чүнке мен бұны аңладым, керек, ярын бұл қанануар қабыл әтілсе, супер, мен құтпе қуан әжам, сізде мен білем бұны. Ама әтілмесе, керек Чашмаға ве беклемеге. 10 елімі, 5 елімі, мен Білке депек пессимистик біршелеріні айтам, ама бұл реал бірше. Біз ахиқат бір дүниеда яшымақ керек мыс. Табекке қолларын ұзып олмады деп кетмеге ұдағыр олмаз. Бұтын телекулеріні, бұтын имкенуарыны анламақ яшы керек мыс реал шекілді. Бізге Украина акиметі шындылық бөлі бір ишандыруларнен тойдыра жақ олса, ишандыруларын ашата жақ олса, бізде бірде-бір башқа чарелеріміз бар мы халқара себесінде мен бұл субъектлік меселесіні көтерген едім. Украинасыз, Украина девлетсіз, біз озымыз адындан, демек, бірлешке милетлерден, чүнке декларация бар, біз декларацияға есасланып, халқ оларақ құрылтайның, демек, қарары да бар, суверенитет аққында бар, соны 2014 сенесі мұқтарет тешкілеу әтілі аққында қарар қабыл әтілген еді, біз оз тарафымыздан не керек еді ершейіні япты қырын татырларда бар, әрбір весіқа енді қалды башқалардан бұны қабыл әтіп танымаға. Бет бұл сауыныз, бұл пек мері құсуал, чүнке білесіз, бұл сөрешілер девлетсіз кетсе, оларда бір, өлі бір, олар қайвей олма жақ бір вақыт. Чүнке мен айтам да, кім бұны еріне кетірежек, кім бұны керчеклешежек. Девлет ән бір ерде тұрмақ керек мұнда, чүнке девлет бұл бір гарантор, ол гарантияларыны бере. Башқа тарафтан, сіз мұна сұрадыңыз, Украинада өлі бір сияси істегі ең олса, бізге не әтмалы, ве мүмкін мұн қалқара дережеде. Мұна біз шынды бақамыз, Европа бірлігінің парламенті бұпек бұйық бір менімде әді бұпек бұйық біз үшін имкен, ве бұл весіқа, оның еметі пек үксек. Ве сіз көресіңіз мұнда менімде Украина Білкен мен янылышым, ама мен көрдім кім кенеді, кім тәкліп әтті бұл мәдделеріні, бұл Полонияның, Полониядан Европа депутатлары. Мұна Украинасыз, чүнке Европа көре, Украина бұл вақыт ішінде бірші япманды, демек бізге керек оларға насыл тепсие әтіп, оларға қатырлатмаға, бұл пек мұйым меселе оғаны. Ве біз көстереміз, іште біз бұна ақында ұнытмады. Бұл еңелішінде бізім векелерімізні де муафақиетінен қайырламақ керек, чүнке бұл мәдделердің өзерінде чалышқан инсанлардан бірі бұл Милли Меджлис рейсіміз Рифадағы Чубаров еді мен янылышмасын. Чоқ бұйық бір іш япты бұл еңелішінде. Мен де білгеніне көре Рифадаға пек чоқ іш япты бұл мәдделерін көрсетмек үшін, ама субъект кім ресми оларыны етті, бет оларға да керек әді бір сияси істегіні көстерлеге. Яғни бұл чоқ мұйын бір аргумент оларақ біз бұл кәғыт бұл весіқаны енді қолана білеміз. Қолана білеміз, мен білесем, не қадар чоқ Украина құлақ ақса аса жақ бұл мәдделерге, бөле тефсиелерге, о қадар да күчілі келеджекте резолюциялар қабыл әтіледжек, менімде. Мұна бұл насыл қалқара севейді, бұл чалыша жақ, девлет бірше япмаға істемесе. Бұл резолюция чықарылған күні мен тот бұл ішгәлетілген территориялар реинтеграциясы меселесі бойынжан әзірлік бірден жеба берді. Чүнке бірінде
қысым бұл АТР-нен бағылайды. Оларды еке біз АТР-ге мадди дестек берілмесіне қол тұтамыз. Ама Украинада бұлі бір ұқуқы механизмлер бар. Оларына қолланы, демек, ачы қайдын біздер конкурс бастасынен бермеге азырмыз. Ада демек, резолюсада дейлер ке, Украина девлеті ярдым етмек керек. Анда демелер конкурс кечіріп, еді да біршілер. Шымды көреміз ке, Украин үкіметі өз жесіне трактовка япа. Шымды бұл қалған мевзуларыны да бұл анаясаға деңішмелер кірсетілуі тамыр халықлар қануына аққанда да өз жесіне трактовка япмазылар ма? Ақыр білесіңіз өле бір еменлікнен айтмаға, чүнке асында девлеті әр вақыт ақы бар. Өз сіз айтқаныңыздың кібі трактовканы япмаға, бөле ақы бар. Башқа тарафтан, бұл трактовка өле оса атырге пек қиын пара амақ оса, олар бұле трактовка япты бар, девлет олды, атырге пара амақ мүмкін айтма, іште бірімкен ел. Мына бөле вазетте айтмаға мүмкін бұл трактовкан янылышыды. Ве кенеде бұл оқуқ севиеде дегіл, бұл мен білесем сияси севиеде. Чүнке көстере Украинаны насыл бұл меселеріні чезе. Насыл баға асыл позициясыны білдіре. Ама кенеде ақы бар девлетте, ама о янылыш бұны япса, пек қиын бір процедураны япса, ода янылыш ве оны көрежеклер. 100%. Еда бірқаш яшылар әле бағылы суалерымыз бар. Яйынымыздың екөнленмесіне не язық ке аз қала, чоқ вақытымыз жоқ. Тіл концепциясында мұза керек еді. Тіл концепциясы. Еда яшылар әле бағылы бірқаш суалерымыз бар. Неден башлайық тіл концепциясыдан? Тіл концепциясынден башласақ, білеміз ке, кенеде бұл ментод, бұл тамыр халқылар, оның декларациясына көре, бұл тамыр халқылар, ве 10 еллығы башла 2022 сенеден 10 ел девам етеджек. Бұл 10 ел девамында қырым татар тіліні популяр, ве украинлер арасында да популяр етмеге тұрышалар, бөле бір концепция ішлеп шығардылар, шымділік аңлығанма көре, менжіліз бір стратегия язмақ керек. Таныш олдыңыз ма, бұл концепциянен ве тіліміз сақланмасына, инкишаф етмесіне ярдым жолажақ ма? Бегендіңіз ма? Мен кіршек айтсам, мен бегендім. Мен өсі қана бұтылі оқыдым. Мен бегендім. Менде бұсың, мен достарынен музыкері еттім бұл концепцияны. Ве біз түшіндік мүмкін әнда белкеде тек бір теклифні қошмаға. Оның манасы, білесіңіз, балалар үшін бір мультфильмлерінің терджемесі япмақ. Оны да әнда кірсетмек. Ама асында бұл Весиханы мен бегендім, ол керчектен қави, керчектен концепция күбі яқшы бір Весиха, ама ән мұйым стратегия. Чүнке асында бұл сияси Весихалар девлет қабыл әткенде, ән мұйым стратегия ве план. Насыл анда оған тешебіслеріні Украина, Украина япаджа. Бұл ән мұйым. Ве, әбет концепция да пек мұйым, чүнке бұл бірінші адым. Оны япмаға керек. Ама бізге бұтын, білесіңіз, күчілеріні керек топламаға яқшы стратегияны, ве да да яқшы планны тәфсілеті бұл бір планны құрмақ үшін. Бұны япсақ, ве мұнда ән мұйым, білесіңіз, әбет пек гүзел бұл сүречте, бұл теші бізде межліс іштірақ еткені үшін. Ама бұл стратегия құрғанда девлет фаал іштірақ етмесе, бұл назірліклер пек өлі бір фаал іштірақ етмесе, бұл біраз қафы ауыр. Бетшінке оларда ақы да дегіл, ама айта жақ бар, іште біз іштірақ етмедік, біз білмедік, не. Өншін, ән мұйым, әмін, ән мұйым бізге шынды өлі бір дабыр керей тешкермеге насыл фаалетнен девлет бұл процеске кережек. Чүнке оларға керек әр бір адымда, янында омаға ве айтмаға. Месал үшін, біз тіміз бұны-бұны-бұны ятмаға. Янында әр вақыт финансуарын министрі
отырмақ керек, ядаларын векілі, ве айтмаға, мысал үшін, яқшы біз қабыл әтеміз, яқшы біз, бізде бір изаат йоқ, мүмкін, яда мүмкін дегел, яда насыл керек, үншін мен айтам, да план пек мұйым. Ве тавселятлы план насыл бұ япылсын. Мұны суал, насыл бұны омырге кечірмеге керек, ки амелге ақиқатенде қырым татар тілі садыже кәғытта дегелде, омырде аятта іште сақланылсын, лаф етілсін ве популяризация етілсін. Кешаф етілсін ең бірінші. Чүнкі мені үшін сұрайым, біз отырып шымды үшіміз де бір концепция тізе білеміз. Енді ватандашыларымыздан шоқсы шымды Қырымда концепцияны Украина акиметі ішлеп шығара, демек тек бұнда қуландырып олажақ бұ концепцияны, демек қанун да қабыл етілсе, стратегия да осама, ішгал етілген Қырымда мектеплер олсын, башқа бір тәсіл юртлар олсын, бұ концепция есасында ишалы бармайжақ. Яни садыже кәғытта олара қалмасын. Инкишаф етсін ки, мен де оқыдым, чоқ бегендім, сізін кеба, қатенде чоқ мұйым, чоқ керекле шейлер язылды. Ама кәғытта қалмамасы үшін. Менде айны бір жылап кешіктен, бұл план ве тешкірмеге. Мына бізім ролымыз, біз насыл... Истеклерімізді айтық, тай тек незарет етіп, ярдым етіп чалышмасы үшін. Аңламақ керек, стратегия қабыл етілсе, бұл пек мұйым бір дәвлет весіға. Планды қабыл етілсе, бұнда іш бітмей. Бұл ең мұйым. Ве оны әр вақыт тешкермеге керек. Ве бұны планыға да керек көрсетмеге. Мысал үшін, әр сене дәвлетке бір әсап бермеге керек. Не япты, нені япмады, ве нені белкеде керек деніштермеге бұл стратегияда. Чүнкі бөле ұчалышты, менің білгеніме көре, бұл ақ ұқылар меселеде дәвлет стратегияда. Ол 2015-те қабыл әтілді. Мен білісем, бұтын стратегиядан 30-40% мы япты бар, йоқ мы, ама әпсі бір, бұда бір яқшы. Чүнкі сенде бір план бар, сен білесің қайда кетмей керек. Венасыл сенің елің. Менімше керчектен, шынды алымыз бөле, бұл концепциядан, ічі оманың бір 30% япылса, бұды бізге пек яқшы бір тіліңізді сақламақ үшін бұйық бір файда жақы бет, вемкен. Үміт етеміз ке, қатенде бұл концепция етрафында шымды, біз мүкөргенімізге көре чоқ фуалиет алып баралай, ве бойлы еңелеште деван етерде. Ожалар да қошылды Қырымдан, ожалар қошыла Қырымдан, қошыла инсанлар фуалер, қошыла милемен жез бұл еңелешінде чоқ фуалиет алып бара, ве біз үміт етеміз ке, бойлы де деван етер. Мұны стратегик меселер ақында лаф етежек олсақ, қатенде стратегия чоқ мұйым, ве шымды Қырым ижғал алтында бұлынғаны вақыт, Украина қытасында да мутехасысларының етірштірілмесі бөле стратегик бір әрекетлерден бірі деп айтмаға мүмкін. Кем бұл мутехасыслар? Олар бізім маңығанызға көре, іште еншілерден чығады, келмі? Сіздің фікіріңіз жеш, шымды мұнда ғытада бұңған Қырым татар еншілері, яне бұл еңелеште не қадар фаал? Фаалер ма сіздің фікіріңіз жеш, не қадар мұнда Қырым татар еншілері бірлік ве бөле стратегик білгілерінен, стратегик ғайелерінен, фікірлерінен өтге кетелер? Кетелер ма? Заным жа кетелер, 100% кетелер. Насыл тезлігі, тез мы кетеміз, яда йоқ, яда... Ама мен именім ке ерінде тұрмаймыз. Ве тешімізлер бар. Белке кімдір бегенмес, кімдір бегенсе, ама бұл тешкелятлар да бар. Біз білеміз кюхап, мысал үшін. Үншін ерінде тұрмаймыз. Ама мен дегелім әбет біз пек тез үрген кеткеніні, Оле. Неден бұл шөбелер бар? Чүнкі бізде бекеде Оле бір систематик тарафта, систематик сөйвейде бұл сөрешлер, бұл процеслер құрылмады да. Біз тек бірінші адымларыны япамыз. Әбет, енді вақытты кетті, ама іште. Яқшы сұрақ, себептерінің ақында. Мен білесем,
Мен көмірде ұзында генш көп саймайым, ама геншлерімізде... Сіз геншлер сұрасында сұрмайым. Яқшы, яқшы. Ама менім же, білесіңіз... Біз Арсен Жумадилында геншлер сұрасында қошамыз. Олеу са, яқшы. Біз... Систематик тарафта бір тешібісілеріні япмаға бізде да бір... Яда ресурс, яда тәжірбе етішмей. Мен айтмайым, йоқтыр, ама етішмей. Оля. Ама уда уда кеште, чинки мен курем, эн муим бар, адуар бар. Евеуар япыла. Біз ұмыт етеміз де, Қырым яқында ішгалден азат етілежек те, ве Қырымға қайтса, Қырым татар мұхтариеті олса, біз мутихасыларымыз етерлі ма, дачалышы жақ, шымдыден азырлықлар бар ма, көресіңіз ма? Көрем, әр вақыт көрем, мен білесем, бұл ән сону суал біз үшін олмақ керек, дебілетшілігіні яныдан курсат, бізге мутихасылар етіштірежек ма, яда йоқ. Чүнкі, біріншіден бізде бар мутихасылар, мен білесем. Базаларыны, білесіңіз, кейф, бір тәжірибесі аз да олса, бұл меселерді кел, чүнкі, мүмкін айтмаға, мысалы, чүн бар пек чоқ заив девлетлер, қайда мутихасылар, мутихасылар пек күчілуді кел. Украина аялысақ. Украина да яқшы бірне бет, бекі бір тарафтан Молдованы да алса, бекі Латинская Америка да. Пек чоқ девлетлер бар, қайсыларда бір қави яқшы бір... Олебір сиясетіні алып бармайлар. Ама оларға кімсе айтма, сізде ақыныз йоқ. Сіз олебір заиф олсаны, сізде ақыныз йоқ. Оны керек айрыштарма. Ән бірінші әсас біз үшін. Бұны ақында сонда түшінмемеге. Дасы, түшінмеге керек. Мутихасларына азырлама керек. Бұ ән мұйым. Ама... Түшінмеге мұна ғалва бізде мұна бұ ресурс йоқ, ғалва бізде тәжірібе йоқ, менің же керек ме. Бұл асы украинлер айталар, да, мен шывартесті. Бұны керек ме. Мутихасларды бір, білесін, сфераларда заиф олса, оларының мүмкін әр вақыт бұл дада юксек бір севеге кетірмеге, тәжірібені юксек тірмеге, ве... Ән мұйым түшінмемеге бізде ақымыз йоқтыр, яда ақымыз олса да біздің не япаджамыз. Япаджамыз, бек чоқ девлетлер бар, қайсыларда бек чоқ проблемалар бар, да, бір шоу бар, хаталар япа бар, сізде әр вақыт хаталарға ақыныз бар. Ве сіз хата япсаныз, бұл бір вақыт хатаны да япсаныз. Кім сізде ақы йоқ айтмаға, сізде мұна, а, йоқ, біз сізден бұд девлетшілігіні алып. Чекіп алайық. Чекіп алайық. Мен жасында біз милет оларақ бізде бөле бір комплекс неполноценности деген бір шей йоқ. Түрінкі біз әйвелі зелден оқадар девлетіміз бұйып бар еді. Біз ер вақыт өздеріміздің ақыларымызды күчінен, көветінен чықартып алайдық. Менің же бұл еңелеште де біз сонына қадар девам етіп, сонына қадар еменлікнен еріп, өзіміздің мақсатларымызға ерішерміз деп түшінем. Чоқ сағылыны, Сулейман бей, студиямызға келгеніз үшін, чоқ мемнен олдық сізіле бұл студияда қоршып лаф еткеніміз үшін, әйліклерде қоршырмыз ұншара. Ұншала, ұқықчы Сулейман Мамут студиямыздың... Сулейман Мамут бұзым студиямызда еді, чоқ сағылыңыз бұл бір терен маналы мұзакере үшін. Бекер аға Мамут ве Хатидже ханым Мамутқа да селямларын бұл студиядан елаймыз. Айрыжы. Чоқ сағылыңыз. Сайғылар қадышлар, біз се бұл студияны бе бұл студияда алып барған мирақлы субетімізіне екілемек мәжбүр етіндеміз. АТР телеканалы Илеулыңыз. Көрішкенде. Көрішкенде.